Menginjak acara inti pada malam hari ini, yaitu ceramah agama oleh Al-Mukarram Kiai Haji Raden Panji Darussalam Sya'roni, pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Jungcangcang, Pamekasan. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ila akhiril ayah. Amma ba'du, ashabal fadilah, para alim ulama sè bâdhân kaulâ ta'ati. Wabil khusus pengasuh Pondok Pesantren Al-Abror, Al-Mukarram Al-Mahbub Kiai Haji Satibi, serta para tokoh masyarakat, para kiai, para ustad sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin serta hadirat, khususnya keluarga besar Pondok Pesantren Al-Abror sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdhân kaulâ è sa'at mangkèn kabebbhân tugas kaangghuy sakadhâr aparèng mau'idhah hasanah è dhâlem rangka tasakkur lastarè musabaqah, lerres èngghi. Kebetulan è malem mangkèn ka'dinto malem taon baru. Dhâddhi kaulâ ghi' buru saporana tellat karena macet è kottha. Dhâddhi kaulâ lèbât Kanginan. Can dhibi' lèbât Niaga, macet ampon, ta' bisa. Di akhir banting setir, lèbât Kanginan, terros ka Masjid Sothok, terros ka tèmor, langsung ka Tambung, terros dâpa' dâ' ka'dinto. Terus terang, bâdhân kaulâ bhunten ta' lanjhâng lèbâr, sakejjhâ' saos. Apa-napa mè' sakejjhâ' kèyaè, pertama, karena berkat ampon kalowar. Ca'èpon rèng Madhurâ, manabi berkat ampon kalowar, nèka artèna panondhung. Siap-siap untuk pulang. Nomor dua, dhân kaulâ ta' parlo lanjhâng lèbâr, Pa', karena pangajiân panèka saèsto ta' osa nya'-bânnya'. Pangajiân ka'dinto sakonè', poko'en èamallaghi, nèka sè penting. Pangajiân-pangajiân sampè' tengnga malem. Madâteng mabalig sampè' 5, ta' nangghung. Lobâr kol 1, lobâr kol 2. Bâh, marè ngajhi kalakona ghun-pagghun. Pangajiân panèka bisa dikatakan sukses apabila ada perubahan. Marè ngajhi bâdâ perubahan, Pa'. Artèna, tèngka pola dhân kaulâ sajân bhâghus, ibadah dhân kaulâ sajân meningkat, berarti pangajiân. Dhân kaulâ manabi bâdâ è ka'dinto èmot dâ' almarhum, Pa'. Dhân kaulâ serrèng aduet sareng Kè Suyuti almarhum. Kè Satibi kan dhimèn ghi' ngodâ. Noro' nompa' parao. Dâ' ghilâ, nèng. Èngghi. Tapi mangkèn, alhamdulillah. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer duwâ' ngèrèng kita wajib asokkor dâ' ka Allah, karana sampè' dhetik mangkèn Allah bânnya' matoron nikmat dâ' ka bulâna, baik nikmat ghellâ' berupa nikmat lahir maupun nikmat. Manabi manossa, Bu, pènter nyokkorè nè'matta Allah, Allah pas ajhânjhi. Manabi Allah ajhânjhi, bhunten, ta' karè mèlèsèt, Pa'. Bânnèyan sareng kita. Ajhânjhi dhâng-kadhâng bânnya'an lècègghâ, ta' ènggi, Pa'? Engko' ta' la ngako engko'. Manabi Allah ajhânjhi, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." "La in syakartum la azidannakum," lamon dhibin pènter nyokkorè tang nè'mat, dhâbuna Allah, èparèngè nè'mat, manossa ghellâ' pènter asokkor. "La azidannakum," tentu kami akan tamba, yaktèna sèngko' bhâkal nambâi dâ' nè'mat ghellâ', nèka jhânjhina Allah. Dhâddhi, Pa', ponapa nèka mon èsokkorè, ètambâi, Pa', bân Allah ongghuwân. Andi' dhunnya, manabi èsokkorè, dhunnyana bhâkal andi' èlmo, manabi èsokkorè, èlmona bhâkal andi' binè, manabi èsokkorè, binèna bhâkal, Waduh, sossa nè' binè. Ètolong nèso kaulâ, Bu. Andi' binè, manabi èsokkorè, binèna bhâkal atamba. Bhunten, ta' sala, Pa'. Coma atamba ponapana kèya, atamba pangèstona. Bânnè atamba jumlana. Nah, ya, lah. Coba andi' binè sokkorèn, Pa', Bapa' ka'dinto koca' dhâggi' sè binè, to'-koto', Pa', manabi ta' parcajâ. Adhu, Lè', bâ'en tong-sèttong rèng binè è dhunnya, Lè', bâ'en makè celleng, abâk seddhâ, Lè', ompamana. Dâ'-ngodâdhân jhâ' kasokan, nèka urusan 17 ka attas. Insyaallah panjhennengngan dhâggi' tengnga malem otabâ lagghu' èghâbâyaghi kopi sè lètek panjhennengngan. Tapè sabhâligghâ manabi andi' binè pastè sokkorèn, koca' dhâggi' sè binè. Oh, ko' mon ngabâs bâ'en mè' ontep, Lè'. Jhâ' kèng teppa' ka sapè bâ'en, Lè', èbâli. Dhâddhi, pa-napa nè mon èsokkorèn bhâkal ètamba. Èterrossaghi, yâ, Bu, ki. Nè'mat sè paddhâng dâ' ka kita, kita è sa'at mangkèn nèka èparèngè nè'mat sè nèka sokkorè sehat nèka, Pa'. Kadhi ponapa, Kèyaè, nyokkorè sehat? Mari kesehatan kita, mari kita gunakan untuk hal-hal yang diridhoi oleh Allah. Dengan sehat, manusia enak makan. Dengan sehat, manusia enak bekerja. Dengan sehat, manusia enak beribadah. Sehat nèka tadâ' kabellina, Bu, ghi. Sehat nèka soghi. Sabâ jhâdhân kaulâ sehat, kadhi ponapa, Kèyaè? Contohlah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nèka, Bu, ta' pernah songkan, Bu. Selama hidup Rasulullah selalu sehat. Seandainya ada penelitian siapa sih orang tersehat di dunia, mulai dari Nabi Adam bân ommaddhâ Nabi Nuh bân ommaddhâ Nabi Soleh bân ommaddhâ Nabi Ibrahim bân ommaddhâ Nabi Musa bân ommaddhâ Nabi Isa bân ommaddhâ sampè' dâ' Kanjeng Nabi bân ommaddhâ, mesti juara sehat digondol oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi salama odi' ta' pernah songkan, coma sakalèyan songkan Kanjeng Nabi demam, lalu wafat. Mon ommaddhu kodhu panyakèt. Darah tinggi, darah rendah, setengah tinggi, setengah rendah, kencing manis, kencing celo', macem-macem. Stroke, kolesterol, nèka ommat. Mangkèn napa-napa Rasulullah selalu sehat. Rasulullah selalu sehat karena Rasulullah abiyasa'aghi lèma' kebiasaan. Manabi lèma' kebiasaan èlampa'aghi sareng panjhennengngan sadhâjâ, insyaallah panjhennengngan bhâkal sehat, Bu. Ponapa'an, Kèyaè? Pertama, Rasulullah selalu menjaga kebersihan. Ini yang pertama. Dhimèn orèng lebur sè bersè, insyaallah sehat. Lahir batin. Orèng nèka ghun sè bersè lahir malolo, Pak. Mandi, mon ta' sabun sè larang, ta' asabun. Atèna kotor, ta' tomanè bersè. Mangkana kebersihan di waktu Rasulullah diangkat menjadi utusan, kebersihan itu dijadikan barometer iman tidaknya seseorang. Contona atè kotor, misal manossa andi' sèfat sombong, atèna kotor. Contona atè kotor, misal manossa andi' sèfat riya', nèka panyakèt atè. Para santrè ampon onèng neng tab-kètab. Contona atè kotor, Bu, misal manossa panèka andi' sèfat hasud, dengki, iri. Dhimèn orèng andi' sèfat dengki, malarat sè sèhatta. Dengki nèka napa, Kèyaè? Dengki nèka ta' senneng manabi tatangghâna orèng laèn èparèngè nè'mat bân Allah, nèka dengki. Mabârâ' kellar mellè Honda, matèmor abâto'an. Mèngkè ta' abâto', to' mabâto' panèka. Kellar ngobâi korsè, abdu jân sara bâto'. Kellar mellè Honda polè, sè rajâ'ân, Nmax. Nah, mon mangkèn bâdâ Honda Nmax. Hah? Opname. Malarat sè sehat. Wa' ghun bâri' mellè Honda, wa' mellè polè Honda sè rajâ'ân. Akhèr cong-macocong sè nyama colo', wa' lè ètompa' la Honda sè rajâ'ân. Wa' lè ètompa'. Lè ètompa', mellangè so'ona. Malarat sè sehatta mon orèng andi' sèfat. Nomor dua, katingkat saos, kebiasaan Rasulullah selalu sehat, di samping menjaga kebersihan, Rasulullah selalu bangun sebelum terbit fajar. Sabellunna sobbhu, Kanjeng Nabi abhungo. Heh. Jâgâ, Pak, ki. Bu. Bu. Nèka. Dhisa napa ka'dinto? Kampong napa? Berru. Orèng Berru nè'-binè' dhikana kèyaè ta' onèng ajâwâb. Manabi èdhikana kèyaè, "Bu, ka'dinto." "Bânnè, Bu." Ghi, jârèya. Coba polè, coba polè. "Bu." Nah, kita kok lagghu' bâdâ pangajiân. Nèka langsung praktek panèka. Mon ka bapa'an kè'-lakè'an ghulâ ta' atanya, kita kok ta' ajâwâb. Coma ècoba so ghulâ, Pak. Tèngghâl moy-tamoyan saos. Rèng dhân ghulâ ta' osa gang-tegang iki. Untuk apa, Pak Kiai? Bangun sebelum terbit fajar, bangun sebelum subuh, mengatur pernafasan alias olahraga. Karena Rasulullah selalu bangun sebelum terbit fajar, mengatur pernafasan alias olahraga, maka Rasulullah sulit dijangkiti penyakit sesak nafas. Nomor tello'. Kebiasaan Rasulullah selalu sehat karena Rasulullah, Pak, pandai mengatur makan. "Nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a, wa idza akalna hatta la nasba." Sèngko' rè ta' ngakan kecuali sèngko' mon lapar. Dhâddhi mon ta' lapar Kanjeng Nabi ta' adhâ'âr. Tapè mon sèngko' ngakan, ambu sabellunna kennyang. Dhâddhi sabellunna kennyang ambu. Mon ommaddhâ tabâli'. Mon ngakan ambu mon la, mon ta' ghellâ' mella' sè nyama bujel ta' ambu mon. Ampon la panyakèt malolo ommat. Coba panèka, sabellunna kennyang ambu, Pak. Coba. Nèka Kanjeng Nabi. Mon ommaddhâ mèlè kakennyang, pagghun bhâi alandhu', korang saparo. Makanya menurut dokter di penjuru dunia, bânnè dokter Mekkasân, di penjuru dunia, semua dokter sama-sama mufakat bahwa pada umumnya penyakit timbul gara-gara tidak bisa ngatur makan. Mangkana manabi orèng andi' panyakèt komplikasi, bân dokter dhâ'ârna èator. Betul? Nomor empat. Kan bâdâ lèma'. Kebiasaan Rasulullah selalu sehat karena Kanjeng Nabi selalu optimis, penuh harapan, tidak pesimis. Karena Rasulullah selalu optimis, maka Rasulullah sulit dijangkiti penyakit jantung. Nomor lèma', terakhir nèka, pon. Mangkè terakhir abit, Bu. Nomor lèma', kebiasaan Rasulullah selalu sehat. Nèka ghi' pembukaan kan kaulâ panèka. Jhâ' mon ghi' kapenca' kaulâ ghi' kembhângan, Pak. Ghi' ta' dâpa' ka jurus panèka. Kan orèng apenca' kan ghi' kembhângan ghâllu, nyaris la moso. Mola moso èpangghi baru maso' dân kaulâ. Nèka dân kaulâ almarhum, dân kaulâ pernah kaulâ neng Proppo, apenca', Pak, Ki Suyuti. Ya Allah, yang kaulâ apenca' dhabu'an, Pak, sok. Asilat. Dhâddhi santrè-santrè kanto kodhu ahli penca'. Nomor lèma', Bu. Rasulullah selalu sehat karena Rasulullah tidak pemarah. Ta' pegghellân Kanjeng Nabi ada waktunya marah. Karena Rasulullah tidak mempunyai sifat pemarah, maka Rasulullah sulit dijangkiti penyakit darah tinggi. Makanya menurut ilmu kesehatan, penyakit darah tinggi panèka timbul gara-gara manossa ghellâ' mempunyai sifat, mon lèma' kebiasaan Rasulullah èlampa'aghi sareng panjhennengngan, insyaallah panjhennengngan bhâkal sehat lahir dan batin. Amin. Ya Rabbal. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, terrosanna ayat, "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Dimma Nabi sambi aroko' èngghi sabâ' roko'an, Pak. Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Lamon dhibi'in kufur dâ' tang nè'mat dhâbuna Allah, èparèng nè'mat manossa ghellâ' ta' mènta asokkor, "Inna adzabi lasyadid," sènga' kènga'è tang sèksa sanget sakè' dhâbuna Allah. Ini peringatan Allah kepada hambanya, tergantung kepada kita mau bersyukur atau tidak. Manabi dhân kaulâ nalèktèghin kabâdâ'ân naghârâ kita tercinta, musibâ napa sè tadâ' neng Indonesia? Kaulâ manjeng apa, ghi? Kaulâ molaè nga' mangkèn. Musibâ ponapa, Bu? Sèttong ghi' ta' marè dâteng polè, sèttong ghi' ta' marè dâteng polè, sèttong ghi' ta' marè dâteng polè. Mungkin manossana ta' pènter nyokkorè nè'matta Allah. Nè'matta Allah disalahgunakan. Tèla musibah, banjir bandang, tabrakan kereta api, jatuhnya pesawat terbang, napa polè tanggul jebol, aduh. Dhâddhi kadhi ponapa carana, Kèyaè, sopajâ dân kaulâ mennengnga ngaollè pètolongnga Allah, jauh dari musibah? Pertama, ngèrèng kita mabânnya' atobhât dâ' ka Allah. Ini pertama. Mon terro ngaollè pètolongnga Allah. Tobhât nèka ponapa, Kèyaè? Tobhât panèka ar-ruju' anis syai'i, abâli dâri sèttong-sèttong. Artèna, dâri sè ta' bhâghus abâli ka sè nyaman atobhât. Tobhât nèka, Pak, bânnè ghun sakadâr ucapan. Engko' atobhât kol 2 malem neggu' tasbih, ongghu ka masjid, pas aèthèk cèthak, "La ilaha illallah. La ilaha." Abâ' toron di masjid, ngèco' sandal. Nèka bânnè rèng atobhât nyamana. Tobhât nèka kodhu ada perubahan, Pak. Nèka nyamana atobhât. Akui kesalahannya. Sè terros terang mangkèn nèka orèng bânnya' alako sala, ta' pangrasa sala. Bânnya' orèng alako dhusa, ta' pangrasa dhusa, malah bangga. Alako dhusa pèrak, ghilâ ghâbâlâ ka kancana. Engko' ghi' bâdâ temmo so, anu, so Siti Penisilin. Oh, ètobi' bân ko' ngaghâli, jan. Alako dhusa pèrak. Di benar kata syair Ebiet G. Ade, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Berbuat dosa bangga. Mungkin alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput. Itu Ebiet. Soro atanya ka rumput yang bergoyang, rebbhâ aghuli nèka è attas napa è bâbâ? Ini bahasa tinggi panèka, Ma'. Tanya pada orang arif, orang yang dekat pada Allah, orang yang selalu zikir pada Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Orèng adzikir mènta è attas sè agoyang. Adâ' orèng adzikir pinggul agoyang. La ilaha. Jaipongan nyaman. Akui kesalahannya, kan? Manabi bisa mabâdâ tobat nasional. Jhâ' ghun rèng bâbâ malolo, mulai di atas, Pak. Lebih-lebih mangkèn panèka, menghadapi tahun baru panèka. Coba mabâdâ istighosah. Coma kadhâng-kadhâng terros terrang, Pak, orèng sè istighosah nantos musibah. Mon la bâdâ musibah, buru istighosah. Ayo istighosah. Wuh, èparènta. Pakaian putih-putih. Coma kadhâng-kadhâng istighosah ta' murni niyatta. Di belakang itu ada niat muatan-muatan yang lain, berarti pelecehan dâ' ka Allah. Orèng èpakompol kabbhi istighosah, nèng-onèng terro makennal pilkada. Kan pelecehan nèka, nya. Ta' murni panèka. Istighosah, istighosah. Sapanèka. Bhunten bânnè sampèyan, Pak, orèng. Oh, padâ, ya. Orèng abersè'è tembok, mon terro bersèya, jhâ' dâri bâbâ. Abersè'è tembok, mon terro bersè molaè dâri pejabat baru ka bâbâ, sapanèka. Lebih-lebih mangkèn panèka menghadapi tahun baru Masehi panèka. Apa sikap kita selaku umat yang beriman? Torè. Torè napa? Tandhâ sokkor panjhennengngan, abâ' nèka ampon dâpa' polè 2020. Napa nopè'è trompet? Napa nganu bang api? Nèka tandhâ sokkor panjhennengngan. Itu bukan budaya Islam, Pak. Nèka sè ètendhâ sareng rèng Islam mangkèn. Hah? Mon ta' èpakowat imanna panjhennengngan, ta' noro', Ma'. Mangkana panjhennengngan, alhamdulillah, potra-potrèna panjhennengngan bâdâ neng Al-Abror panèka, tempat menjaga iman, bengkel iman pesantren panèka. Orèng memeriahkan tahun baru nèka cem-macem. Bâdâ sè nopè trompet, bâdâ sè konvoi, bâdâ sè adisko. Itu bukan budaya Islam. Dhâddhi ngadhebbhi 2020 nèka dâ' remma kèyaè dhân kaulâ selaku umat Islam, umat yang beriman, pertama harus muhasabah. Koreksi diri. Selama 1 tahun sèngko' 2019, kamma bânnya' jhubâ'ân so bhâghussa. Sè ka'dinto, Pak, marenong. Mon bânnya'an bhâghussa, dipertahankan, mon bisa ditingkatkan selama 2019. Dhâddhi, mon bânnya'an bhâghussa, insyaallah panjhennengngan tamaso' golongan muflihun, orèng sè ontong. Tapè sabhâligghâ, dalam 1 tahun padâ jhubâ' bân bhâghussa, panjhennengngan tamaso' khosirun, orèng sè rogi. Padâ saos rogi, Pak. Bhâghus bân jhubâ'ân padâ rogi. Panjhennengngan adhâghâng, dhâghâng bhâko, bhândhân 10 juta, namen bhâko 10 juta, ollèna 10 juta. Rogi ta' rogi? Rogi. Sè lebbi calaka', dalam 1 tahun bânnya'an jhubâ'ân. Mon bânnya'an jhubâ'ân, kita ghi' andi' kasempadhân, kan, punya tobat, Pak. Nèka tamaso' mal'unun, orèng sè èlaknat. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Èterrossaghi, Bu. Dhâddhi kadhi ponapa, Kèyaè? Mangkèn nèka mon la dhâggi' kol 12, nèka pas èbitong. 10, 9, 8. Mola 0 pas ètopè. Tet, tet. Tako' parappa'na nopè, malaèkat maot dâteng. Ti-matèna parappa'na nopè terro. Napa nga' nèka kita? Dhâddhi kadhi ponapa? Supaya Islami, Kèyaè, mari kita ganti tiupan trompet, mari kita ganti dengan takbir dan tahmid. Disko, musik, mari kita ganti dengan sujud dan ruku', ruku' dan sujud. Konvoi, trek-trekan, mari kita ganti dengan bakti sosial. Itu lebih bermakna bagi kita. Nomor dua, mon terro ngaollè pitolongnga Allah, di samping mabânnya' atobhât dâ' ka Allah, sè nomor dua, al-muhafadhatut littihad. Jaga persatuan. Mon terro ngaollè pitolongnga Allah, jhâ' apokpak malolo. Kadhâng-kadhâng, al-muhafadhatu 'ala ittihad, jaga persatuan. Di samping kita mabânnya' atobhât, jaga. Jhâ' apokpak malolo padâ Islamma. Kadhâng-kadhâng gara-gara laènan pèlèyan, ha, pas ta' nyapa. Manto amoso so mattowana. Mattowana kamoso, ana'na èghârâ. Dhâddhi bânnèyan. Jhâ' apokpak malolo. Neng-enneng apidato, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ayo, bersatu padulah pada tali Allah, pada agama Allah, wa la tafarraqu, jangan bercerai-berai. Neng pidatona. Coma kadhâng-kadhâng sèro orèng sèro bercerai-berai, sementara pemimpin padâ pemimpin sala ngantem. Kèyaè padâ kèyaèna sala ngantem. Ah, mola kèyaè padâ kèyaè sala ngantem. Sèra yang jadi korban? Rakyat. Nomer tello', mon terro ngaollè pitolonganna Allah, ha, tegak. Tegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Jhâ' bâlik, Pak. Tegakkan amar mungkar nahi ma'ruf. Mon orèng ta' menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, Allah bhâkal aparèng sanksi dâ' ka kita. È dâlem sala sèttong hadis, antara laèn, "Yastaghfiruna fala yughfaru lahum." Makè mènta sapora dâ' ka Allah, malarat sè èsapora dâ' ka Allah. Sareng Allah, manabi amar ma'ruf tidak ditegak. Nomer dua, "Yantasiruna fala yunsharun." Sanajjân mènta'a tolong dâ' ka Allah, malarat ngaollè pètolong dâri Allah. Mon amar ma'ruf nahi mungkar tidak ditegakkan. Nomer tello', "Yad'u khiyarukum fala yustajaba lahum." Makè adu'a, madâteng du'a orang pilihan. Oh. Surban sampè' lèma'. Sampè' ngalèlèt ka tana. Soro adu'a, fala yustajaba lahum, malarat sè ètarèma bân Allah. Mon amar ma'ruf nahi mungkar tidak ditegakkan. Nomer empa', mon terro ngaollè pètolongnga Allah, al-iqamatul adlah, tegakkan keadilan. Di Indonesia banyak pengadilan, tapi keadilan. Di Indonesia banyak penegak hukum, tapi hukum tegak. Di Indonesia banyak sarjana hukum, tapè ta' sakonè' sarjana hukum sè èokom. Betul? Sè nomer lèma', Bu. Nah, tako' tèdung. Bu. Bangke lakè lo. Dhigghâl moy-tamoyan. Aduh, napa nih? Sè nomer lèma', tingkatkan iman. Nèka mon terro ngaollè pètolongnga Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Walau anna ahlal qura, jhâ' sakènga penduduk negeri rèya, amanu, padâ iman kabbhi dâ' ka Allah, wattaqau, tor padâ tako' dâ' ka Allah, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Sèngko' bhâkal mokka' kaberkadhân-kaberkadhân, dhâbuna Allah, nèka jhânjhina Allah, baik dâtengnga dâri langngè' otabâ dâteng dâri, asalkan manossa ghellâ' padâ iman tor padâ tako' dâ' ka Allah. Orèng mon imanna koko, maka manossa nèka ta' ghâmpang terpengaruh, Pak. Mangkana panjhennengngan asokkor potra-potrèna panjhennengngan sabâ' è pondhuk. Digembleng keimanannya. Manabi imanna na'-kana' santrè ampon kowat, ampon koko, malarat sè kenna' pangaruh, ta' ghâmpang terpengaruh. Serrèng dhân kaulâ acaramah neng man-ka'dimman, èbhârâttaghi jhuko' sè bellem tasè', jhuko' sè bellem tasè' ka'dissa', Bu, apolowan taon. Apa-napa jhuko' sè bellem tasè' mè' ta' accèn, padahal aèng tasè' nèka kan accèn, to? Apa-napa jhuko' mè' ta' accèn? Tadâ' laèn karana jhuko' ghellâ' odi' ka'dissa', Pa'. Paaccènè aèng tasè', mon jhuko' odi' ta' karè accèn. La sapanèka jhughân imanna manossa. Manabi imanna manossa nèka ampon koko, ampon kowat, ampon odi', non ghellâ' non mator cangkolang, makè apolong bân orèng korang ajhâr, bhunten ta' ghâmpang terpengaruh, Pa'. Tapè sabhâligghâ, mon imanna ta' koko, jhuko'en matè, ta' odi'. Ta' osa apolowan taon, 5 mennit mon jhuko' matè. Bi-lebbi pas bâdâ è attassa cobit. Accèn ta' accèn? Wah, accèn. Moghâ-moghâ panjhennengngan sè hadir malem mangkèn tamaso'a jhuko' sè odi'. Amin. Ya Rabbal. Jâgâ iman nèka dâ' ka'dimma saos bhâkta iman. Panjhennengngan andi' pottra nerrossaghi ka Malaysia, ka Jakarta, nyango iman sè kowat, insyaallah salamet, Pak. Panggemblengan iman è ka'dimma, Kèyaè? Pondhuk pesantren. Apa-napa è Jakarta bânnya' koruptor-koruptor ètangkep so KPK. Hah. Ka sè bânnè rèng bhudhu, Pak. Profesor, doktor, insinyur, SH, MA, MBA, MM, M.Hum, SAG, S1, S2, S3, S napa polè? Ghellâ' la sosok S. Apa nama mè' korupsi, Kèyaè? Padahal rèng pènter ka'dissa'. Apa nama mè' korupsi? Imanna ta' èbhâkta. Dhâddhi iman nèka bhâkta dâ' ka'dimma saos ka kantor, iman bhâkta ka sabâ, iman bhâkta ka pasar, iman bhâkta mellè ta' ngènco'an tèmbhângan. Ka sabâ, iman bhâkta mellè ta' alandu' tanana orèng. Ka kantor, iman bhâkta mellè ta' korupsi. Kalau sudah iman kondisi dasarnya, insyaallah naghârâ nèka aman. Lebbi-lebbi mangkèn panèka umat Islam disodori kalimat indah tapi beracun. Makanya umat Islam nèka harus mempunyai prinsip, harus mempunyai pendirian. Umat Islam jangan sampai bermental seperti kecambah. Rèng Islam jhâ' mental cambâ. Cambâ nèka ta' andi' pendirian, Pak. Ma' ka'dimma cambâ nèka, Bu, maso'. Bhender? Bâdâ rawon, maso' cambâ. Bâdâ rojhâk, ayo. TOT, maso' cambâ. Napa polè? Soto, maso' cambâ. Rojhâk, maso' cambâ. Mangkana molaè lambâ' sampè' mangkèn, ghulâ belum pernah mèreng carètana cambâ nèka loros. Bilu' kakabbhi. Umat Islam jangan sampai bermental seperti kecambah. Terrossaghi, Pak. Ghulâ napa jhâ' pon panjhennengngan, Pak? Ghulâ nèka tamoy. Panjhennengngan nèka sè andi' ghâbây, towan roma. Karna panjhennengngan towan roma, kodhu palèman dhi budi. Jhâ' lik-tabâlik nèka. Baju kemmè, Pak, pè' ta' bâli polè. Towan roma kodhu palèman dhi, Bu. Sè andi' ghâbây nèka wali morèd panjhennengngan, ghulâ nèka tamoy. Muhammadur Rasulullah. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Nèka identitas seorang muslim atau pengikut Muhammad. Muhammadur Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang mengikuti Muhammad. Pasèra pengikut Muhammad panèka? Bâdâ tandhâna, Pak. Orèng mangkèn bânnya' ko-ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi. Oh, mon KTP-na Islam, nècco. Sapa, Kè, nyamana, Kè? Abdurrahman, sè ngajhâk pakalèro tang nyama. Alamat. Napa? Berru. Ghi. Pekerjaan tani, jhâ' pakalèro. Agama Islam, nècco. Abhâjâng, enjâ'. Apasa, enjâ'. Mon nga' panèka carana, Pak, insyaallah, Bu, ghu'-agghu' sè bhâkal maso' sowarghâ. Insyaallah ghun KTP-na nèka para rabu. Ponapa'an, Kèyaè, identitas seorang muslim? Pertama, asyidda'u 'alal kuffar. Tegas menghadapi orang kafir. Nèka ommaddhâ Kanjeng Nabi, Ngadhebbhi rèng kafir tegas. Sè maksod tegas ka'dinto bânnè pangajhâk atokar. Yang dimaksud asyidda'u 'alal kuffar ka'dinto mempunyai garis yang nyata dalam berkeyakinan. Yang hak dikatakan hak, yang batil dikatakan batil, yang haram dikatakan haram, yang halal dikatakan halal. Tegas ommaddhâ Kanjeng Nabi, "Mon halal, halal. Mon haram, haram." Tamaso' apa jeneng? Kèr-pèkkèr, bâ. Yâ, mangkèn jhâ' lik-tabâlik, sè halal dhâddhi haram, sè haram dhâddhi... Nomor dua, identitas seorang muslim atau pengikut Rasulullah, ruhama'u bainahum, saling kasih sayang antara sesamanya. Ta' amosowan, Pak, ommaddhâ Kanjeng Nabi nèka, ènggi? Ta' amosowan. Akor, rokon, kompak, tidak gontok-gontokan, tidak saling memfitnah, tidak saling menjatuhkan, tapi ruhama'u bainahum, saling kasih sayang padâ Islam. Ta' amosowan. Bâ' tamaso' apa? Ghulâ ghun madâpa' nèka, Pak, ghun maca'aghi. Kan bocor bâdâ sè madâpa'. Biyasana sè kalangkong panjhennengngan ka dân ghulâ. Kalangkong, Kèyaè, kan mèrengngaghi dhâbuna panjhennengngan, Kèyaè, kan dhâggi' Kèyaè. Biyasana sè kalangkong, abbhu, nyerremghi. Ghi jhâ' majâ ghun sè kalangkong malolo dâ' Kèyaè. Andi' lebbina roko' atorraghi, nah, kalangkong, Pak, Kè. Enga' ghulâ panitia ngèbâ roko' dhibi'. Enten ghulâ ta' ngarep roko', Pak. Yâ, mon parasaan bâdâ. Mon ta' sapanèka katondhu, Pak. Ènggi? Mangkèn pa-napa ommat Islam mè' kodhu akor, rokon, kompak. Karena manossa nèka, Bu, ta' bisa odi' bi'-dhibi'ân, Bu, ta' bisa. Mestè bhuto partolonganna orèng laèn, mestè bhuto. Ta' bhuto mangkèn, Pak, lagghu'. Ta' bhuto lagghu', dumalem. Ta' bhuto dumalem, samènggu. Ta' bhuto samènggu, sabulân. Ta' bhuto sabulân, sataon. Ta' bhuto sataon, 2 taon. Satu saat akan butuh. Jangankan perkara yang berat, perkara yang ringan pun butuh teman, Pak. Conto, akadhi orèng aghellâ', Pak. Orèng aghellâ' kodhu bâdâ kancana, Pak. Nèka conto dhâmmang, aghellâ' ta' osa biaya. Bhender. Aghellâ' saos kodhu bâdâ kancana, Bu. Napa polè abângona masjid, abângona jalan besar, jalan umum, ta' bhuto partolonganna orèng laèn. Aghellâ' kodhu bâdâ kanca. Bhunten, na', tako' panjhennengngan ghu'-lagghu' mangghi orèng aghellâ' bi'-dhibi'ân. Adâ' emba' dâ' angèn aghellâ', adâ' bâto' dâ' asèm aghellâ'. Nèka dhuli olok la bâlâna. Nèka ampon para' dhâddhi nèka. Sabâb bâdâna kanca, ghânjhârân dân kaulâ sajân atamba, Bu. Mon bânnya' kanca, bânnya' conto, nèng ta' mèri conto bâng-ghâmblang ta' mantep panèka. Cara panèka ta' osa ghi-tèngghi, Pak, ghi. Pokokna ghâmpang èghâlunyo' nèng ampon cokop nèng. Ta' osa ngangghui bhâsa Inggris, sè èadhebbhi rèng tanè. Èngghi, orèng adâkwah nèka bârâs orèng aperrang. Orèng aperrang harus menguasai medan dhimèn. Jhâ' langsung pas, mon ta' menguasai medan, tertembak sendiri kita. Mola menguasai medan, ha, ètembak dâri ka'dimma saos nyaman. Panjhennengngan abhâjâng bi'-dhibi'ân, Bu. Adâ' kancana, ghânjhârânna lè sèttong. Sabâb bâdâna kanca ama'mom ollè 27. Padâ mosowa. Ta' bisa. Sampè' dâ' kabinna orèng akabin bhuto saksè. Ta' ollè pangala wâ'-duwâ'ân samantan uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan, ya. Ha, èolok sè tokang sè makabin. Saksè, saksè. Bhuto kanca. Sampè' dâ' matèna orèng bhuto partolonganna orèng laèn, Bu. Abhendhemma dhibi'. Polana dhâddhi bos. Polana dhâddhi jhurâghân. Ghi' odi', ghi' gawat. Oh, polana andi' jas, batik sutra. Polana andi' pangkat tol-pentol. Marè èlantik. Mon matè, èsabâ' ajjhâssa. Bhender. Èghântè'è kalambhi khusus. Sè anyama labun, Pak. Pangkat jabatan cuman topeng. Satu saat akan ditanggalkan. Betul? Oh, polana andi' tas mak Ray-Ban. Èkèrèm ponakan di Jakarta. Otomatis tas maghâ, èangghuy malem bisa, èangghuy sèyang bisa. Mon matè, èsabâ' tas maghâ, èghântè'è tas mak khusus. Sè anyama kapas, Pak. Èpelpel so kèyaè. Ri sè tadâ' kalèna orèng lem. Akhèrra kèyaèna atowat, Kè Satibi atowat. Kapassa korang. Buh, bulka'an ngibâ kapas juradu. Èkala' kapas, èpelpellaghi ka to'ot. Rèya sè tojjhân mabudhâ'ân pèssè lambâ'. Bhender, Pak. Polana dhâddhi jhurâghân, jhurâghânna bhâko. Wuh, mellè motor, Panther, full AC, ghenna' sogu' ghângghun. Mon matè, èsabâ' Pantherra, èghântè'è kendaraan khusus. Sè anyama katèl, kendaraan angker. Siapa yang naik pasti mati. Naik, mati. Naik, mati. Belum pernah gagal. Adâ' rèng soghi, adâ' rèng mèskèn, mon matè, kendaraanna padâ. Musikka padâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kan sè ka'dinto, Pak? Oh, pola mon rèng soghi matè ta' èpanompa' katèl, èpatoju' è adâ' neng Innova. Padâ. Terros, Pak. Ta' paya panjhennengngan. Manabi panjhennengngan ta' paya, dhân kaulâ sè paya. Angon mèrengngaghi, Pak, ongghuwân, jhâ' ghi' mèrsa aghântè-ghântè, ngo' mèrengngaghi. Mon mèrengngaghi, sala bisa-bisa roko'. Kaulâ ceramah ta' bisa, Pak. Ngara sè ghu nyaman dhâddhi kèyaè, ngara. Nyaman ta' nyaman dhâddhi kèyaè? Mon nyaman, ghântè. Nyaman, kana dhâddhi kèyaè, konjhângan malolo bârâ-rajâ, jân, ya kor keberkat. Ghântè tugas kèyaè, saarè, Pak. Tugas kèyaè satèya saarè, ghântè, saarè bhâi. Ya, dhâng-kadhâng adâ' bhendherra kèyaè, terros ka jhâ-majhâ mè' kèco'. Orèng lambâ' nèka dhâbuna abah kaulâ, jâgâ èsebbhut neng STB Darussalam Sa'roni, Kè Sa'rani nèka abah dhân kaulâ. Cong, orèng lambâ' rè, Cong, jhâ' ghân ka pottrana kèyaè, Cong. Dâ' ajâmma ta'dhim rèng lambâ' rè, Cong. Mangkana rèng lambâ' rè, Cong, di-mandi, Cong, mèngkè ta' sakola. Ka'emma rèng lambâ' sakola. Coma di-mandi, dhâri ta'dhim dâ' ghuru. Nèka parlo dâ' pesantren nèka. Sènga' jhâ' ghâl-jânggâl panjhennengngan ka ustadda. Santrè lambâ' terros terrang ta' bâdâ so santrè mangkèn, Pak. Ongghuwân. Mon santrè lambâ' tapangghi so ustad, toron dâri sapèdana. "Assalamualaikum, Ustad." "Waalaikumsalam." Toron. "Dâri ka'dimma, Ustad?" "Dâri pasar, Cong." "Ngèrèng lèngghi, Ustad." Buh, polem-pola. Nèka santrè lambâ'. Santrè mangkèn ghuruna lèbât, bâ sakabingkèng. "Tat! Dâri kamma, Tat?" Rè kentat-kentat. Pas ka'dimma soro ghellem barokah èlmona. Sènga'. Ajâmma tako' rèng lambâ', ajâmma ghuru. Pas bâdâ ajâmma kèyaè lambâ', Bu, ngakan bherrâs. Èlang-lang na' poton, Pa'. La, Cong, ajâmma kèyaè, Cong, ajâmma kèyaè. Ètorot. Marè ngakan ajâmma kèyaè, karè nèka sè beccos orèng lambâ'. Mon mangkèn, pas bâdâ ajâmma kèyaè ngakan bherrâs. Ajâmma kèyaè, ajâmma kèyaè. Abâ èpèlpal. Sènga' jhâ' ghâl-jânggâl, patakdhim ka ghuru mon terro ollè barokana ghuru, èngghi. Mondhuk nèka bânnè sè partama, jhâ' nyarè èlmo, ma' nyarè barokah. Nèka partama tojjhun rèng mondhuk. Èngghi. Antara laèn patakdhim dâ' ghuru, èngghi. Dâ' santrè, jhâ' ghâl-jânggâl. Nah, terros, Bu, ghi. Ya, mah, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada. Ini identitas seorang muslim atau pengikut Muhammad. Rukka'an, ahli ruku', sujjada, ahli sojud. Nèka ommaddhâ Kanjeng Nabi, Pak. Rukka'an, ahli ruku', bânnè ahli roko'. Sujjada, ahli sojud, artèna apa? Ngako ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè ta' abhujung, ta' tamaso' dâ' ayat. Ghu'-agghu', Bu. Bu. Mon kiamat, Pak, nèka pengumuman, pengumuman. Mon kiamat, sè ètanya'aghi kaadâ' nèka bhâjâng, Pak. Ta' atanya bhâko. Bân bhâkona maso' ghudhâng dimma, per kilo bârâmpa. Ta' atanya manèka, ma' ghu'-agghu'. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Ghu'-agghu' sè bhâkal ètanya'aghi kaadâ' sè èhèsab kajâ' nèka bhâjâng, sènga'. Jhâ' ènthèng, Bu, ka bhâjâng panjhennengngan. Sibuk kadhi ponapa bisaos panjhennengngan è dâlem urusan dhunnya, kewajiban Allah harus taruh nomor satu. Ongghu. Mon bhâjângnga bhâghus, insyaallah amal-amal sè laèn yang bhâghus. Apa-napa? Sabâb bhâjâng kan merupakan ummul ibadah, induknya ibadah bâdâ neng sholat. Tapè mon bhâjângnga budhu, èkarèna terros ka pèssèna ghurusun panèka. Saking pentingnya sholat, sampai sholat nèka, Bu, diumpamakan karra'si fil jasadi, bagaikan kepala yang ada di tubuh kita. Dhâddhi, ibarat anggota bhâdhân, Pak, sholat nèka cèthak, mangkana cèthak sabâ' è attas. Bâdâ cèthagghâ. Mon tako' bâdâ sè tadâ' mangkèn. Dhâddhi, sholat nèka cèthak, ibarataghi anggota bhâdhân, sholat nèka cèthak, èmodhi, mangkana cèthak sabâ' è attas, orèng ègheppa' tengngana, tar, insyaallah masih senyum. Bilâ bisa gheppa' bhâkalla, mènta gheppa' polè. Manossa ègheppa' mon tengnga, insyaallah masih senyum. Bilâ bisa gheppa' bhâkalla, mènta gheppa' polè. Jhâ' la-pola manossa ègheppa' cèthagghâ mèsem. Ghulâ terro nè. Bâdâ rèng berru ègheppa' cèthagghâ mèsem. Oh, larang cèthak sholat. Manossa, Bu, tadâ' tanangnga, insyaallah masih hidup. Betul? Manossa tadâ' sokona, insyaallah masih hidup. Bâdâ orèng tadâ' sokona odi' ta' ènggi, Pak? Bâdâ manossa tadâ' tanangnga odi' ta' ènggi, Pak? Manossa tadâ' tanangnga, tadâ' sokona, sokona tadâ', tanangnga tadâ', odi' ghulâ mangghi buluto. Adâ' tanangnga, adâ' sokona odi', Pak. Jhâ' la-pola manossa tadâ' cèthagghâ odi'. Terro nèka ghulâ. Bâdâ'â rèng berru tadâ' cèthagghâ odi'. Mon bâdâ kèng din-dâdin. Artèna orèng sè ta' abhâjâng nèka, Pak, padâ sareng bhâdhân tadâ' cèthak. Alias din. Makajâ din. Oh, cara bânnya' din-dâdin. Pokokna jhâ' ta' bhâjâng din-dâdin, kassa, kèng nompa' Honda. Mon terro ta' koca'na din-dâdin, apa? Ghun dâ' nèka, Bu. Terros. Ta' paya panjhennengngan, Bu. Nè'-binè' la kan kenceng mènta terros. Terros, ya, terros. Ènggi sampèyan nyaman, Ibu, Bu. Ghulâ nèka è attas ojhâng kabbhi. Terros. Sènga' jhâ' sampè' ngèndhingngaghi solat, Pak. Sibuk kadhi, Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can masjid, adzan nèka, Pak, undangan Allah. Panjhennengngan èondhâng Allah. Adâ' bhâkul ngocèk palappa. Kercek, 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 kercek. Sampè' ghâllu palappana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bhâkul nyèram bhâkong, celokor, ya. Sampè' ghâllu tèmbhâna èpanggil Allah. Allah sè panggil ka'dissa', kèng melalui lèsanna Durrahman. Èondhâng Allah, adâ' jit-ngejjit, abu, mon èondhâng bupati, èondhâng Pak Camat, èondhâng Dandim, èondhâng Kapolres, èondhâng Ajji menghadiri resepsi pernikahan. Can lèng dhisa entar ka resepsion. Abu, ghi' rè-sorè lè settèl lakè binè. Sènga' Lè', dhâggi' onjhângan ngajhi Lè', mantan Lè'. Tebbâ' sè nyap-ghârnyap to Lè', angghuy Lè', sè karèman di Malaysia. Sènga' sanggul, sènga' ghâddhâng to Lè', angghuy. Padahal cèthagghâ kènè'. Sènga' sampèr rèng kodda Lè', onjhângan ngajhi Lè', mantan dhâggi'. Jhâ' kaloppaè polè Lè', sandal sè tèngghi adâ', ro. Sè lakè' ngangghuy jas BHS, Lamiri, cap kacobhung, cap Abu Yaman. Kamma bâdâ orèng entar ka mantan kalabhi bâ'-jubâ'. Terro nèka ghulâ. Teng-ghânteng èonjhâng manossa, ta' èonjhâng Allah, akalabhi teng-ghânteng, aom-ro'om. Yang namanya parfum. Karè satengnga kopè selang semprot. Parfum sè ta' toman èbukka' neng lomarèna, èbukka' bân sè lakè'. Krek! Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, semprotkan, Mas." Èsemprot tengngana bân sè lakè'. Monyèna parfum. Mon ta' èpraktek nga' nèka ta' mantep. Ghulâ nèka acarèta orèng entar ka mantan. Bhender? Sè lakè' marè adhândhân nantos è lowar neng hondana. Kèrè sè binè' ghi' abheng-ngobbheng è kaca. Adâ' bhendherra kaca. Coma, Pa', lakar rèng binè' lakar abit mon adhândhân, sènga' jhâ' ghir-ghighir, yâ. Dhâng-kadhâng ècampellongè bu panjhennengngan. Hi, polana ta' dhuliyân. Mara lè'-dhulè' jhâ' nèka, Pa'. Lakar rèng binè' mon adhândhân lakar abit, èselidiki sopon. Arapa rèng binè' mè' ta' padâ so rèng lakè'? Mon rèng lakè' mè' ceppet adhândhân langsung bâdâ neng honda, sè binè' mè' abit. Ternyata, setelah diselidiki sareng dhân ghulâ, orèng binè' nèka, Pa', abit adhândhân karana angghuyya bânnya'an rèng binè'. Èbitong so ghulâ, Pa', èbitong so ghulâ. Orèng entar ka mantan palèng sakonè' 10. Mangkana abit jhâ' ghir-ghighir. Salebbar nèka tello', Pa'. Salebbar dâlem, salebbar lowar. Mangkana abit. Kotang, kotang dâlem, kotang lowar. Mangkana jhâ' ghir-ghighir. Laèn kodhung sè èbet-obet sampè' tello', sampè' posang è dhunnya. Ta' nemmo model. Mangkèn rèng binè' bânnya' posang è dhunnya, ta' nemmo model sampè' kodhungnga mèrèng mangkèn. Mangkèn bânnya' osom kodhung mèrèng, Pa'. Ka sampon la posang è dhunnya, ka sampon la ta' nemmo model. Kodhung nèka poloros, Bu. Mè' onèng, Kèyaè. Bâ, ghulâ serrèng nyambut è karesidenan, Pa', mantan. Ghulâ serrèng nyambut, bânnya' kodhung mèrèng. Dhâddhi mangkèn lebur ka rèng mèrèng. Mon kodhungnga mèrèng, berarti orèngnga, sampèyan sè ngoca' bânnè ghulâ. Adâ' bhendherra kaca rèng binè', Pa'. Èsekkèng kanan, èsekkèng kiri. Jhân dhibi'en ma' lè moto teng-entengan. Èngghi mon sè koros. Èsekkèng moto teng-entengan, mon sè lempo. Èsekkèng sè kanan, ngolpa. Marè adhândhân, nèka ghulâ ta' bhâi-ghâbâi, ini bukan dongeng, tapi fakta. Marè adhândhân sè binè' kalowar dâri kamarra, entar ka sè lakè'. Karna sampèrra rèngkot, amonyè sampèr nèka, Pa', mon ajhâlân. Mon sampèr rèngkot kan amonyè. Sambi negghu' ka bâuna. Bret, bret. Èonjhâng manossa ampon nga' panèka sopanna, ngangghuy kalambhi sè theng-ghâttheng, aom-ro'om. Èonjhâng manossa solat undangan Allah. Panjhennengngan èondhâng Allah solat, wâ, ngangghuy dhâs. Aos kaos. Sè lako sè nyè'-nyè'. Ghi' bâdâ bâca'anna, budi bâdâ bâca'anna. Semen Cibinong. Adhu, natorèna, cè' lik-tabâlik, Pa'. Panjhennengngan èpanggil mattowa, ngadhep ka mattowa, èpènco' songko' nèka, non. BH èsoyangghuy, ngadhep ka mattowa. Solat ngadhep ka Allah. Ghun kè' marè kè' pèngghirrâ ghentонgnga bâko. Marè nyèram, masè bhâjâng pèngghirrâ ghentонgan. Not-menot tengngenna nèko ghulâ sè ta' bâbâ. Pas tel-mangetel, Allah, kagè, ya. Sami Allahu liman hamidah, melekum-melekum, buru panèka. Sagu taonèng ghulâ rèng bhâjâng tengnga bâko. Èno'-kono' èso ghulâ. Marè nyèram, pabhâjâng pèngghirrâ ghentонgan, not-menot tengngenna nèko ghulâ sè ta' bâbâ. Allah, ya. Napa ta' ollè, Kèyaè, bhâjâng tengnga bâko? Ollè, ya, torè, bhâjâng è sabâ, ollè. Kor pas sopan ngadhep ka Allah, Pa'. Hah, masa' kalambhi panyèraman ngangghuy bhâjâng? Nèka nyaman kalambhi AC/DC, ka listrik bisa, ka aki bisa. Panyèraman bisa, pabhâjângan. Jhâ' lik-tabâlik ngadhep ka Allah. Pon, terakhir, ghulâ pon ta' mampu, Bu, ghi. Tandhâna ommaddhâ Kanjeng Nabi, identitas seorang muslim, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dhârin ahli sojuddhâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, Pa', non-ghâlânon sampè' dhukot dhâina. Dhukot dhâina karna sojuddhâ, Pa'. Hah. Panjhennengngan dhukot bibir karna roko'. Bâdâ dhukot kan laèn tempat. Orèng ahli sojud nèka, Bu, sanajjân kolè'na celleng, neng dhunnya kolè'na celleng, coma ahli sojud, ghu'-lagghu' mon kiyamat tèra' mowa nèka, Pa', nyentrong. Ghurran muhajjalin, tèra' nyentrong. Oh, mangkana Kanjeng Nabi ghâmpang sarèna ommat. Oh, ya' tang ommat la tèra' mowana. Ghâmpang sarè bân Kanjeng Nabi. Tapè non-ghâlânon, Bu, saporana, Bu, ghi. Saporana. Sanajjân neng dhunnya mowana tèra' karna ècèt. Coma orèng panèka ta' ahli sojud, ghu'-lagghu' è ajunanna Allah nèka petteng para rabu. Moghâ-moghâ panjhennengngan sè hadir malem mangkèn tamaso'a dâ' tandhâ-tandhâ ommaddhâ Kanjeng Nabi sè ghi' bhuru. Amin, ya rabbal. Moghâ-moghâ panjhennengngan ghu'-lagghu' èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi, bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah, tor tep-teppengnga ollè syafaat udhmana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal. Ampon saka'dinto dhân kaulâ ta' kellar, ma' ghi. Iki. Tèghâl lebbi la tapangghi polè manabi bâdâ pastè. Dhân kaulâ du kalèna mangkèn ghi, sè dhimèn ghi acara ponapa ka'dissa'? Imtihan nèka. Mangkèn acara santrè, pastè du kalè dhân kaulâ. Moghâ-moghâ tekka' sakonè', sakonè' kok lebbi sajjhâm, kok. Dhâddhiyâ tambâna paèmodhân, dhâddhiyâ tambâna èlmo sè amanfaat. Ngèrèng kita tutup kalabân Rasulullah adhâbu, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Kan ngadhebbhi taon 2020 mangkèn. Sapa-sapa orèng è arè mangkèn kalakon lebbi bhâghus ètèmbhâng ri'-bâri'na, fahuwa rabihun, maka orèng panèka tamaso' orèng sè ontong. "Wa man kana yaumuhu mitsla amsihi," sapa-sapa orèng è arè mangkèn kalakowanna padâ bân arè ri'-bâri'na, "fahuwa maghbunun," orèng panèka tamaso' orèng sè rogi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi," sapa-sapa orèng è arè mangkèn lebbi jhubâ' dâri arè ri'-bâri'na, maka orèng panèka tamaso' orèng mal'unun sè èlaknat, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Menyongsong tahun 2020, mari kita mempunyai semangat baru kaangghuy lebbi bhâghus kalakowan kita ètèmbhâng sebellum-sebellunna. Amin, ya rabbal. Saka'dinto sakadâr, moghâ-moghâ tekka' sakonè' dhâddhiyâ manfaatta, korang lebbina bhâdhân nyo'on sapora. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.